Minum tonikum, jangan coba ditambah lagi. Assalamualaikum dan selamat pagi. Mobil tronton isinya areng, naik kereta sampai ke Pilang. Nyok kita nonton bareng-bareng. Sebelum dibuka, baca bismillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Mandor, tumben pagi-pagi datang kemari. Ada kabar apa, Bang? Bisa aja, Bang. Bang, kalau ditanya kabar, alhamdulillah. Saya beserta rombongan semuanya kabarnya baik, Bang. Alhamdulillah. Cuma saya mau numpang tanya, Bang. Boleh. Apa yang benar di sini rumah Bapak Suryadi yang punya anak perawan cakep namanya Neng Eka, Bang? Bener, Bang, Abang agak salah. Di mari rumah Bapak Suyadi yang punya anak perawan cakep namanya Eka. Ya kamu. Cuman saya belum tahu nih maksud belajar Bang Mandor datang kemari mau ngapain. Oh, jadi Abang belum tahu, Bang? Iya, belum tahu, Bang. Ya, emang saya belum kasih tahu, kan. Ya, kalau saya belum kasih tahu, Abang tahu, so tahu, Bang. Sekarang saya kasih tahu, Bang. Iya, Bang. Begini, Bang, saya ini punya ponakan, namanya Oji. Udah berapa hari ini tingkahnya berubah, Bang. Dia nggak mau kerja, nggak mau keluar kamar, udah gitu nggak mau makan, Bang. Saya ini semua keluarga bingung. Apa sih maunya nih anak? Nah, tadi pagi nggak sehari-harinya, Bang. Dia mandi pakai bak. Dia berendam, Bang. Ngoyor. Dia berendam kali. Masa dimandi pakai bak? Ya saya tanya, Bang. Oji, lu yang bener aja. Masa lu mandi pakai bak kayak anak kecil aja? Dijawab, Bang. Apa yang dikata, Bang? Kalau saya udah gede, kawinin dong, Bang. Jadi singkat cerita, Bang. Pohon pucung burung kenari, pohon pinang dipanjat aja. Saya berkunjung datang kemari mau minang ponakan saudara. Mau minang? Minang bagaimana maksud Abang? Saya kurang paham, Bang. Maksud saya mau minta anak perawannya Bapak Suryadi yang namanya Eka buat dinikahin namanya Bang Oji, Bang. Oh, masa anak perawan. Bang, saya kasih tahu, burung kenari di atas awan, terbangnya tinggi susah ditangkap. Abang jauh-jauh datang kemari mau cari anak perawan, emang di kebun burung ada yang tangkap? Bang, emang burung terbang jangan ditangkap, biar bernyanyi di atas dahan. Di kebun baru perempuan banyak yang cakep. Cuma sayang, Bang Oji udah nggak tahan. Kagak tahan mau ngapain, Bang? Mau kawin, Bang. Mau kawin. Bang, saya kasih tahu, mobil kontainer isinya kain, lewat Cilincing matiin arus. Kalau emang Bang Oji mau kawin, emang kencingnya udah lurus. Abang, yang bener aja, Bang. Masa sekali kencing abang tanya, emang saya mau perhatiin lagi kencing, Bang. Yang bener aja. Sabar dulu, Bang, jangan mare-mare. Itu kan kiasan Betawi, yang artinya apa bener Bang Oji udah siap. Siap kawin? Iya. Ngomong aja tadi, Bang. Bang, beli kain dimakan rayap, belinya jauh di pasar Citerep. Soal kawin, Oji udah siap. Tadi tiap malam juga datang kurang. Berarti udah siap tuh, Bang. Ya? Iya, Bang. Tapi saya mau tanya juga. Boleh. Anak perawan di Bapak Suryadi aku udah siap juga, Bang. Saya takut nanti kabur. Ya, dia nggak tahu. Bang, kalau makan gitu di dapur, sayur bayam sambal kentang. Si Eka mau udah siap tempur. Buktinya, yang malam tidur di telentang. Kentang, saya terkurang. Tapi lu tahu dari mana tidur kentang? Kapan sih jagain, Bang? Oh, begitu. Iya. Berarti soal siap di sini siap, Bang. Iya, Bang. Emang Arab pulang ke Arab, pergi pakai celana yang diganti kain. Di sono siap, di sini siap. Bagaimana kalau langsung diganti kain? Halo, Bang, buru-buru banget. Perkara nikah bukan gampang. Emang abang udah tahu syarat-syaratnya? Jadi kalau Bang Oji mau nikah kudu ada syaratnya, Bang. Jelas ada syaratnya, Bang, ini mau deh. Silakan dong, saya pengen tahu syaratnya, Bang. Abang pengen tahu syaratnya? Syaratnya ada 100, Bang. Banyak banget. Tapi Bang, berhubung Bang Oji gue ini, Bang, kendor, si kurang, Bang, jadi 4. Oh Bang, boleh saya tuh Bang, banyak banget. Syarat 4. 4, Bang. Yang pertama, Nah, apa tuh, Bang? Pengantin kudu beragama Islam, Bang. Oh Bang, Jadi pengantin harus beragama Islam. Iya, Bang. Yang kedua, saya lihat abang bawa tukang pukul deh. Saya pengen lihat deh mainannya. Jangan-jangan abang tadi di sini cuma nah dua ayam doang. Sembarangan nih ngomong. Yang ketiga, Bang, saya punya palang pintu. Tolong dah Abang Rubin dulu. Yang keempat, Bang, masih rahasia. Oh Bang, masih rahasia, Bang. Jadi syaratnya 4, Bang. Iya, Bang. Eh Bang, Oji udah melalang melintang, Bang. Nyari duit kemana aja. Kalau syaratnya 4, kecil, Bang. Bang, ini udah berdiri. Terpaksa. Bapak juga setiap rumah saya suruh pulang. Wah, aduh sembarangan banget, Bang. Gimana tuh Bang? Jadi Bang, makan soto banyak uratnya. Habis makan isep cerutu. Kalau emang tuh udah syaratnya saya bayar, Bang, satu persatu. Mungkin dia mau main game, Bang. Ikan sepet jangan abang matiin. Ngomong sih emang gampang, cepet abang buktiin. Wah, gila. Gak sabar sengkek dia. Jadi syarat pertama, pengantin mesti beragama Islam, Bang. Iya, Bang. Alhamdulillah, Bang, kebenaran. Saya, Bang Oji, dan semua rombongan di sini beragama Islam, Bang. Alhamdulillah. Syarat pertama saya terima. Diterima, Bang. Terima. Tadi syarat kedua, saya mesti tunjukin dulu mainan saya. Iya, Bang. Sebenarnya mainan ada di rumah sekardus, Bang. Maksudnya saya bawa kemari. Maksudnya apa tuh, Bang? Main silat, Bang, masa mainan bocah. Oh, main silat. Eh, Bang, abang orang Betawi, saya juga orang Betawi. Iya. Yang namanya orang Betawi selangke dua langke pasti punya mainan. Beli tanah tanam sawi, badan basah habis mencangkul. Nggak sempurna jadi anak Betawi kalau kagak bisa main pukul. Oh, saya setuju loh Bang juga, Bang. Iris, ini lo. Lo anak Betawi apa bukan? Betawi, Bang. Kalau Betawi lu tunjukin kemaluan lo. Mainan lo. Bang, namanya Bang. Iya. Eh Bang, namanya gue Eris. Kalau tidur di atas papan. Bang, biar badan gue kurus kayak keris, tapi semua kagak yang lompat. Hati dia. Gue pengen tahu mainan lo. Iya. Jangan kate golong, Bang. Apaan, Bang? Semua pelor nggak bisa nancep di badan, Bang. Oh, sakti dia. Bukan sapi, menancep di mana? Dagingnya kagak. Kalau tunjukin. Dan ngejep, Bang. Oh. Begitu aja, Bang. Ayo. Nyebrang aja. Ini baru bangun tidur, Bang, tadi si bangunin. Eh Bang, boleh lo, boleh gue. Kenalin Bang nama gue Wahyu di Paya Timur. Ah, siapa banget? Pantun lo. Orang jaga belakang, Bang. Bang, ngeliatin Bang, mainan nih. Oh, kali, Bang. Itu aja, Bang. Kontak lagi. Bang, Tangannya keras. Aduh, dulu tangan lu. Logo, Bang. Saya udah lihat juga mainan abang. Tapi kalau semuanya nunjukin, ya nggak kelar, Bang. Kasihan Bang Oji. Kapan tadi udah saya kasih tahu, Bang. Kalau Bang Uji pengen masuk, kupin dulu saya punya palang pintu. Itu pun belum bisa, Bang. Kalau nggak bisa, Terpaksa, Bang Oji terus saya rombongan saya suruh pulang. kawin. Batal. Oh, sombong banget, Bang. Orang udah rapi-rapi, Bang, disuruh pulang. Jadi syaratnya tuh, Bang. Iya, Bang. Nggak bisa ditawar-tawar. Harga mati. Damai aja, damai, Bang. Biar enak, jangan berantem, Bang, nggak tangkap polisi. Abang mau damai? Damai aja, Bang. Bentar, Bang, saya tanya dulu dulu. Lu damai gimana nih? Oh, jadi Bang Manur mau damai? Damai aja, damai. Boleh aja, Bang. Boleh. Eh, taruh Bang, gimana tapinya? Apa itu? Kamar kan kamar taruh di meja, bawa ke rumah tolong titipin. Abang mau damai boleh-boleh aja, tapi mana kata Bang Wali, kita yang titipin. Bagus. Lo kata kucing yang kawin dan titipin. Gimana? Ada kata pale jadi kaki, kaki jadi pale. Gua belain Bang Oji. Siap. Jadi nggak bisa tawar-tawar, Bang. Harga mati. Jadi begitu. Iya. Beli sepatu di tanah abang. Modelnya menarik, pilihnya berebut. Soal menurut gue palang itu soal gampang, nyawa lu aja bisa gue cabut. Gue jadi takut. Jadi, mesti ngerubahin. Iya. Yang mana kira-kira palang pintu abang yang mesti dulu? Ayo bang. Iya bang. Lo palang pintu. Iya bang. Asal tahu ya bang. Kemarin saya dipukulin 30 orang kagak kabur bang. Oh. Hebat juga gak lari lo. Kagak bang. Hebat lo. Gimana mau lari bang? Bangun diinjak, bangun diinjak. Dipukulin. Itu digebokin lo sih. Bukan saya bang. Kenapa abang takut? Sampai takut. Songong banget ya anak bang. Songong. Bang begini mah, ayah aja bang yang ngadepin. Nah, lu kasih tahu. Eh bang, daun sini warnanya hijau, kalau ditopak merah jadinya. Bang lo kalau bicara yang begitu bikin marah gue jadi. Gua di mari. Nah, jadi abang jangan lain marah nih bang. Marah bang. Eh bang, di sono Batang, di sono di sini Batang. Kalau gula merah di sini baku. Eh bang, di sono Natang, di sini Natang. Ayo, lo kepukul jangan nangis. Eh bang, yes, bawahnya dipikul. Lo, gue ngeles lo pukul. Lah, beneran lo bang. Oh, kan? Emang belajarnya begitu dia. Woi. Iya, kenapa ya, Bang? Ya, lu lagi gini. Ya, mana lu? Kalau lu menang gua kasih mulai lo. Oh. Itu lah kalau lu, itu lah. Main lempar aja bang. Buset. Masih sanggup nggak lu? Tenang aja masih seger belum ah. Oh, bang, anak gue saja. Dia hobinya dua, bang. Apa aja, Bang? Berantem main ngaji. Iya, tahu itu. Kemarin 3 hari 3 malam gak keluar-keluar masjid, bang. Ibadah aja, Bang. Terkunci. Ya, Ayo, ngapain? Oh. Oh, nah. Nah, Ilmu mana lu? Satu sama. Oh, iya tuh, Bang. Oh. Kecil juga pedes, Bang. Ada tuh, Bang. Oh. Nah. Ya, ya, mana lu? Nah. Besok mau ulang tahun. Galak dia lo ngambil rumput pakai kali. Gua ngalah bang, karena anak gue mau mandor yang mau kawin. Alasan aja lo. Bisa, Gimana Bang. lo? Ya udah dah. Eh, kengkoran dimakan kucing. Lo orang apa cacing? Lo gak liat gue loncat-loncatan. Mana ada cacing loncat. Dikata cacing. Nih, kenalin, sama gue Edo, kalau dipanggil Kongdar. Dari semua jawara yang jago, cuman gue paling sabar. Sabar, Bang. Sabar, belotot. Tapi hari ini gue tunjukin kesabaran gue. Kasih tahu, Bang. Di bawa promak kan ini tetap pingsan, Bang. Biar gua begini jawara, Bang. Sebelum kemarin tadi berantem dulu dia. Berantem dulu. Iya. Sama siapa, Bang? Ininya. Habis. Belum ngasih berkas. Oh. Ya, kayak gua nih. Oh, apa tuh, Bang? Berantem, Bang. Rabit. Iya. Oh, oh gitu, Bang. Oh. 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 Iya, jangan ada orang di nyontek. Oh, kira-kira kalau saya tawar cincinnya dijual gak, Bang? Jangan dimati dia. Lo udah, Inggris? Bang kong bang. Ayo selengkat juga jatuh. Ah, Sombong banget dia, Bang. Mana lo? Suka mau rubuh juga kayak cucunya. Baik dah. Nah, oke, lempar nggak tuh? Jangan kalah kok. Ah, saya dikatain udah tadi. Oh. Lu ngapa, Riz? Talangin bang. Ah, angin. Alasan aja lo. Lagian dicurang bang. Kenapa itu? Gimana banyak? Kalau main jangan bawa jimat, Bang. Kalau gitu gantian dong, Bang, sama dia, masa dia mau diem aja. Ya, bang dulu aja dulu. Jadi malam itu senderan dulu. Lo kenapa, Riz? Lu minta gantian? Gantian om, gue nggak mau gitu deh. Sini deh gue bilang. Ciganjur kamu yang Gus Dur. Sumatera itu berlayar. Terlanjur dia mundur. Lo mau nggak dibayar? Kayak tadi. Lo berebut lah. Tapi tadi Lo yang ada di dia. Penglawan. Kalau berapa ukuran dipandang jual. Emangnya di mana gua punya apa? Orang di sini. Orang di dunia kali. Punya orang ngomongin. Main mesem aja. Nama saya sapi yang punya masjid Jami Baitul Mulisin. Iya. Yang nama sapi orang Betawi asli. Yang mana saya semuanya semua. Bolong banget. Ini hari gue buktiin. Iya. Pengalaman ya, Bang. Tuh. Bos. Wah, tuh. Tuh, udah, Pak, udah, Pak. Udah, Pak. Beli buah ke Jatinegara. Dapetnya bangkuang yang kiloan. Uang mau cari perkara, mendingan pulang main korek kayak. Karaoke katanya. Oke. Naik kereta waktu subuh. Kedengaran mesin suara nyaring. Jangan pada gue bikin rubuh. Ntar matiin gue sering mulut. Oh, Ya. Oh, waduh. Ya, yang dibilang sabar dia, Bang. Aduh, saya sabar, jangan marah. Oh. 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 Ya, Bang, Bang, Bang. Ah, abang. Jadinya banyak. Lagi gua dibilang jangan ikut, ikut juga. Iya, tuh jatuh, malu-maluin aja gua kan. Pipi menang, pipi. Ya, Romano bang masih batal nih bang. wes jangan senang-senang dulu. Sini sini lo. Lu jangan malu-maluin gua. Bang, abang-abang yang udah senang-senang dulu, Bang. Apa? Bang, gue yang ubah melon. Tahu. Bang, gue beli ribu lah, apa kalian dong lo? Aku lagi. Naik odong-odong yang pakai kaki kiri. Gondrong, mau cepet kemari. Gila, dapat di mana sih tuh pantun? Dia betapa tuh lagi dulu. Oh, Bang. Oh. Biar kate kurus-kurus, Bang, jawab saya dirautin, Bang. Oke, Sil. Oh. Ya, apa Ya, itu? udah bang udah, udah di warung. Kong bagaimana sih? Apa yang urus aja pakai kali? Terus pernah saya sama jas gue berpengantin. Alasan aja. Gimana, Bang? Apa yang boleh Bang Haji duduk menikah? Lu bang. Bang bukan beringin dalam kote. Kalau ngeduh ada di sini. Kalau bang Haji pengen dulu keniknya, hubungin dulu bang pintunya. Oh, ya udah, Bang, Bang, gitu, Bang. Lah emang apaan gue? Bang, jeruk limau rasanya asam. Gua tahu. Kalau dimakan bisa pakai gula. Abang jadi balik jadi bang ini mesem-mesem. Jangan-jangan abang gila. Bro, lu bilang gila bro. Bang kalau asam makan di musim pagi gula buat obat lu rasa sakit berak-berak. Gue tahu. Gua mesem-mesem karena gila, gua lagi perhatiin. Lu orang, ada tengkorak. Ayo tengkorak, Bang. Kasih tahu. Abang kalau ngomong hati-hati aja, Bang. Kenapa? Lu nggak lihat badan gue sismek begini? Lu kaca di ember. Sekarang gini aja bang, kalau hitam katakan hitam, kalau putih katakan putih. Lu tukang berantem, gua tukang berantem, yang kita buka lagi besok pagi. Apa besok pagi, Bang? Iya. Siapa yang mau bayar? Oji, lu siapa yang dia? Kan ini kan? Iya. Kasih tahu lah sini. Besok lagi kelamaan, Bang. Lo mau kemana, Bang? Pakai buka jas? Renang. Lu tuh berantem nanya lu. Bang, lagi gimana bang? Lu rancapin bibirnya. Bang. Oh, Bang. Oh. Galak banget, Bang. Bang, roman-romannya lu semangat banget, Bang, di malam gitu. Nah, semangat, Bang, sebabnya apa? Bang, sebabnya mau aja rumah sama saya. Kalau abang-abang ada yang bisa dukung saya mah jadi nikahin sama mereka, Bang. Bang Oji bagaimana, Bang? Pulang. Buset lu. Karena gini, Bang, dangdut suara gendang, ikan bedok ada di padang. Kalau lo bisa rebut punya dandang, gue eka yang mentok, gue lo pulang. Jadi rumah dandang, Bang. Iya. Oh begitu, Bang. Jangan kata dangdang, Bang, mecikong diambil sama dia. Kredit. Buka kreditan kan, Bang? Boleh, Bang, gue ikut terang-terang. Ntar bibir lo ngerebut. Dandang, Be. Oh, salah. Lu jangan bikin malu gue. Agak beres lu. Nyetrum lagi tuh. Nih, Bang, lo rebut dandang lo bisa nih. Ini, Bang. Iya. Ini syaratnya kalau Bang Oji mau duduk menikah, gua harus berebut sama lo, Bang. Lo kalau bisa. Baik, Bang, kalau gitu. Belum udah. Si manis lu. Gimana nih? Gimana, Bang? Dandang udah gua rebut. Apa yang boleh, Bang? Bang Oji masuk? Dandang nggak boleh rebut, lapan gue belum rebut. Oh, juga sih. Kalian dah. Abang mau di kanan atau di kiri, Bang? Jangan kata di kanan, jangan kata di kiri. Di kasur aja gue kali. Pertama aja. Sini kalau gue. Oh, orang Betawi begitu, Bang, yang tahu siapa yang berantem dia. Awas, Neng, tinggal ini, Neng. Istirahat mulu. Sebelum berantem, saya mau pesan dulu, Bang, sama Bang Oji. Boleh. Sini nih, bentar. Bentar dikit. Nih. Tidur siang matiin lampu. Kalau lapar makan teri. Terus terang gue udah nggak sanggup. Ini dia yang lawan. Kalau yang mau mikir, masa nggak berantem? Oh iya, dibayar. Oke nggak? Dari Lu mau gimana lagi kalau mau gitu lu siapa mau bayar? Oh iya bener juga, Bang. Udah, Bang, sini buruan. Ayo. Lame-lame, kesian Mas Oji. Oh. Awas, Bang. Bagus lu loncat tuh. Iya, dia udah punya keturunan, kesian. Jadi kencang. Bagus nggak dirancakin bibir lu. Gimana, Bang? Abang, orang itu abang semuanya pada rubuh. Apa yang boleh Bang Oji masuk, Bang? Taruh lu, Bang, kan masih ada syarat yang keempat. Masih ada lagi, Bang? Iya. Ah, lama banget, Bang. Aku mau tahu syarat yang keempat. Apa itu, Bang? Tolong nih, Bang, bacain selawat mister buat pengantin, Bang. Oh, jadi yang keempat mesti baca sholat dulu, Bang? Iya, Bang. Insya Allah ada, Bang. Tapi kalau dibaca sholat boleh masuk ya? Boleh, Bang. Janji, Bang ya? Janji. Oke, Bang. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli wa sallim wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik bijalalika wa kamalika ala zaini ibadika wa ashrafi ubadik. أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم وترجمني بلسان الكدام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكام أبي القاسم. هلا في وادي القربى الأمراض والنبات. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Bang. Alhamdulillah ya. Semua syarat saya udah penuhin, Bang. Baca sholawat dan doa juga udah dibacain, Bang. Apa boleh masuk, Bang Oji, Bang? Cukup deh, Bang. Cuman Bang, sebelum Bang Oji masuk, saya ada pesan, Bang, satu lagi, Bang. Masih ada yang pesan aja, Bang. Iya, Bang. Apa itu, Bang? Bang, habis satu angki dua, habis tujuh angki delapan. Kalau ngantuk pensiun berdua, jangan lupa beli beras tiap bulan. Bisa aja, Bang. Jangan katanya beras, Bang, sembako dibawain, Bang. Alhamdulillah. Jadi boleh masuk, Bang? Boleh, Bang, Bang Oji beserta rombongan saya persilakan masuk. Alhamdulillah. Ayo deh, Bang Oji, yuk. Bang.